Agam alambangnya. Binatangnya mah harimau. Ya kan? Namanya luak nan tengah. Kalau luak nan tua tu tanah datar. Lambang kucing warnanya kuning. Kucing itu binatang lihai tinggi pengaruh bawi bawah. Kuning pertanda kemenangan. Jadi bendera orang tanah datar kuning. Kalau agama itu simbol sirah harimau campur. Barani karena bana hukum nanindak makan bandiang. Pisau Allah tajam lahado utang dek bawa menyimpaikan. Adek Allah agama ado utang dek kita mamalkan. Itulah luak agam. Kemudian luak nan bonsu. Itu luak 50. Corak hitam lambangnya kambiang sabah jorela bau sao rumput nanindak makan daun.